gihe ikibazo c'isuku n'isukura ry'igisagara ca Bujumbura gifata imico itari mike, haba isuku ryo mu nzu canke ryo ku mabarabara, Musitanteri wa komine Mukaza Sindayihebura Renova ari kumwe n'abanyagihugu bo muri iyo komine hamwe n'ishirahamwe rijejwe isuku mu gisagara ca Bujumbura Sejadebu mu mfunyafunyo, bifadikanije mu bikorwa vyo gusibura umuserege Ruvumera Bararudi kuri uno wa kane, umunsi wahariwe gukingira ibidukikije. Sindayihebura Renova, Musitanteri wa komine Mukaza, amenyesha ko bihaye ikiringo c'ukwezi kugira ngo bashobore kwigisha no guhimiriza abanyagihugu uko bokwitwararika isuku ku mabarabara no mu ngo zabo. Aha mu gisagara rero kuri iyo migambi nyamukuru isanzwe hariho umugambi wo gusukura igisagara. Aha rero muri komine yacu ni umugambi twavuga ko twashize imbere, kuko biraboneka neza yuko muri no komine hariho ibibanza bicafuye canke ibibanza biboneka yuko imiserege yazivye kandi imvura yimirije gutasura, tukabona neza yuko bishobora gutera ikibazo abenegihugu dusanzwe turongoye. Ni muri iyo ntumbero rero twavuze duti ahantu turamaze kuwihweza, twarabonye yuko iyi miserege iri ngaha yazivye, mwese mwavyiboneye. Twaje rero kugira ngo dutangure dusibure, turabe yuko imvura izogwa hamaze gusiburwa, ariko nk'uko mubibona twakoresheje amaboko n'inguvu dufise, dukoranye n'ishirahamwe koperative gihaye intumbero yo gufasha gusukura igisagara, ariko murabona yuko hari ivyo twashoboye, hari ivyo tutashoboye. Ivyo rero tugiye kwegera umukuru w'igisagara kugira ngo turabe vy'ukuri ko atazindi nguvu z'ubuhinga vyojamo kugira ngo iyi miserege isiburwe, kiretse aha mbere hariho n'ibindi bibanza bikenewe gusiburwa kugira ngo imvura izotasure ibibanza byose bimeze neza. Kuri ivyo rero hariho n'undi mugambi, kuko murabona ibi bijanye n'isuku bifata imice myinshi. Hariho isuku ryo mu mazu n'isuku ryo ku mabarabara n'isuku ry'imiserege. Ku bijanye rero n'isuku mu mpangu, twihaye ikiringo c'ukwezi kugira ngo dushobore kwigisha, mbere n'irishirahamwe ryaratwemeye ko rizodufasha twigisha abenegihugu yuko n'imiburiburi mu rupangu rwose ategereza kuba hariho ikintu co gushiramwo imicafu, kuvuga poubelle nininya ishobora kujamwo imicafu mu kurindira yuko ajya amashirahamwe asanzwe aza gutora imicafu mu mpangu aza kubitora. Uwo rero n'umugambi twipfuza yuko twigisha abenegihugu iyo batangura kubitahura ubwa mbere, kuko nico tuzoshira imbere, hanyuma rihave ricika nk'itegeko ko urupangu rwose rutegeza kuba rufise poubelle yago kandi nini ishobora kujamwo imicafu yose iva mu rupangu n'imiburiburi mu gihe c'imisi 2 canke 3, kandi bishoboka iyo poubelle ikaba ipfundikirwa kugira ngo ntihagire isazi zishobora kujaho canke ibiriyo mu gihe vyabaye nabi ntibishobore kubangamira amagara y'abenegihugu. Muri ivyo nyene vy'isuku murabona hariho umugenzo utarakwira mu banyagisagara ngaha, aho umuntu abona yuko umenga inyuma y'urupangu iwe canke umuserege uca imbere y'inzu yiwe umenga hariho uwundi muntu abijejwe azohava aza kubiraba. Ivyo rero twaratanguye kwigisha, twarakoze inama n'abarongoye abandi mu mazone no mu makartie, ndetse ico gikorwa tuzokibandanya gushika bavyumve, ariko twihaye ikiringo c'ukwezi ko umuserege uri imbere y'urupangu, mwene urwo rupangu amenya yuko ariwe ajejwe isuku ryaho hantu. Nayo Ndayishimiye Frank aserukira imbere y'amategeko ishirahamwe Sejadebu rijejwe isuku mu gisagara ca Bujumbura, avuga ko bitavye akamo k'umukuru w'igisagara ca Bujumbura abahamagarira kugira isuku. Ndayishimiye Frank agatera akamo abantu bata imicafu ahariho hose
ko bobihagarika. Nkuko musanzwe mubibona mu bikorwa byacu bya misi yose, turahimiriza muri centre ville muhora mutubona tubabwira nyabuna uto ducupa twa plastike, ayo masashe, umuntu wese ufise ibikorwa uharangurira ntiwemere ubone agacupa canke agasashe kaguma kayerera imbere y'ibotike yawe canke ya magaze yawe. Ivyo nibyo nimbimo mu bikorwa twiyemeje ko twotangurira ko mu guhimiriza. Hama nka koperative kandi dufise igikorwa cyo mu makartier, no kuvuga turafise integuro ziri mu mapuro tuzokorerako kugira amakartier yose, imiferege yose iri mu makartier tuzoruhuke tubona ko yose amazi atemba neza, atabisasha atabicupa dusubira kubona mu miferege yo mu makartier. Ni muri iyo numbero Sejadebu yishize hamwe kugira ifate mu mugongo leta mvyeyi mu kwitaba kamo kanyakuba maire de la ville wa Bujumbura. Abarundi turumva iyo umurundi mu bw'ikintu arumva, ariko ikintu nyamukuru nkuko wabivuze cyari kibuze, hari habuze kwamizaho duhimiriza, hari habuze nka nkishira hamwe ryoza kugira rigume gibutsa ishingano ry'umurundi wese kuvyerekeye uto ducupa uto dusashe. No kuvuga yuko uto ducupa, ayo masashe, uto ducupa twa plastike twose dushaka turabe ko twobutuza mu gisagara ca Bujumbura, duhimirize mu makartier, tuzohimiriza dusubire dusukure niyo miferege. Ndabizi bizofata umwanya ariko tuzobishikako. Musitanteri wa komine Mukaza akavuga kandi ko hari umugambi wo gutera ibiti bitonona amazu y'abantu mu gisagara ca Bujumbura mu makartier ya Buyenzi, Bwiza na Nyakabiga.